បានជម្រាបសួរអ្នកទាំងគ្នាឆ្លងវិញម្ដងទៀតជាមួយនឹងខ្ញុំ IQ Gaming នៅក្នុងវីដេអូ Minecraft វគ្គ Hardcore Mode Episode ទី30នឹងហើយអ្នកទាំងគ្នានៅក្នុង Episode ទី30នេះដែរឥឡូវនេះគឺអ្វីដែលខ្ញុំត្រូវការចាំបាច់នៅពេលហ្នឹងគឺ Ender Eye ប៉ុន្តែពីរឿងពិបាករកដោយសារមិនដឹងថាទៅរកនៅកន្លែងណាអស់អស់យើងនិយាយត្រង់យើងអស់ជួប Enderman ទេហើយយើងមានចំនួនគ្រាប់ផ្នែកហ្នឹងក៏តិចដែរយើងមានប៉ុន្តែតិចគ្រាប់ផ្នែកតាំងពីយើងសំមកហើយបាន6 7គ្រាប់ផ្នែកតែប៉ុណ្្នឹងឯងអូខេ flame I don't like flame ជុយ13ចុះ1លក់ថ្លៃមែនអាផ្លោងโอเค flame អត់ប្រើឯ flame ចាំមើលចាំតិចទៀតឥឡូវយើងកតេកតើនឹងមិនដឹងតាណាបដោយអាខ្ញុំចង់ចេញដំណើរទៅក្រៅដើម្បីស្វែងរក Enderman អង្គុយចាំ Enderman មកអញ្ចឹងមិនមែនងាយទេវាមិនសូវជួបហ៎ហេយាយចង់ខានទៅម៉ាញយូរហើយបីទៅម៉ាញមកផ្លឹបពីរផ្លឹបហ៎ជីអឺខ្ញុំធ្វើអានេះជីទៅក្រុមហ្នឹងយើងជីម្ដងមើលយើងធ្វើអ្នកជីរត់ភ្លើងម្ដងអីណាវើយ right hereញ៉ាំតហោដែកបន្ថែមព្រោះពេជ្រអត់ត្រូវការឯងពេជ្រមិនបាច់អោក៏បានដែរពេជ្រដូរ12ពណ៌ដែកនេះព្រើយកត្រាំអស់ហីល្អមែនសំមួយបាយបាយប៉ណ្ណឹងវាកោយើងណាស់ដែរនោះតា Let's go ឥឡូវនេះគឺយើងជីកចុះក្រមតែមកវិញយើងដើរមកវិញទេមិនមែនជីកទេយើងទៅយើងជីទៅហើយទៅហើយទៅហើយយូឆាអេយេអេមអេមអូខេតា let's go ប៉ុន្តែទៅវិញដែរណាមិនមែនទៅវិញជីរត់ភ្លើងដែរណានេះសានរត់ភ្លើងយើងអត់ទាន់បានរៀបចំអីហើយទៅវិញនឹងដែរអីអីអីអាមែឆ្លៀតវាយមកដៃជាប់ឆេះបណ្ដោយទៀតខ្លាំងដល់អញ្ចឹងទៅបីតើឃើញមានលាអាងមានលាអឿនអីចឹងណូអត់មានលាអាងអត់មានអីអញ្ចឹងបាក់មែនចង់ដើរមើលតាមលាអាងបើមានលាអាងខ្លាំងលាអាងក្រុមបាតសមុទ្រទៅវិញលាអាងក្រុមបាតសមុទ្រហ្នឹងយើងយកទៅអីយើងទៅធ្វើអីវាអត់ប្រយោជន៍ខ្លានេះក្រុមបាតសមុទ្រខ្លាញ់ហ្នឹងអើបើបង្កើតឯជីកថ្មីហ្មងហោដែកចុះដែកដែកយើងវាស្ទើររបស់តែទៅហោក្រុមចឹងរៀងបាក់ខ្ញុំគិតថាហោលើផាច់ស្រួលរហោជាងហោនៅខាងលើលើដីចុះមកម៉ាញក្រុមចឹងដូចអត់ទុកចិត្តសោះ Redstone I don't care Yeah nice.ចំល្អណាបិទផ្លូវវាឡើងវិញម៉ាញបន្តទៀតអឺគោលបំណងសំខាន់របស់យើងគឺមិនមែនពេជ្រទេគឺដែកធម្មតាហ្នឹងគឺហោដែកឲ្យបានច្រើនខ្ញុំនឹងធ្វើឲ្យអឺផ្លូវកតេះភ្លើងថ្មីសាងសង់ផ្លូវកតេះភ្លើងថ្មីឲ្យមកដល់ក្រុមមកអូរ៉ៃច្រើនមែន
ตักเตียดมาตะกบกลายมาเอ้ยซ้ำเฮ้ยล้างเด้อเว้ยปนด้วยลึงเงินนะเว้ยอาเฉลยโอ้ยไอ้กับไอ้มวยกับครีมตักโอ้ยมโยเลย chênh mà khéo nhé, tây giờ một con khéo rồi nè. Ui, trời, đây là an, đây là món. Ôi, sầm nái đây men lại đồ ta không. Hôm nay vì tấn nhập à. Ù mè. Bắt tí stack cho ngọt với. No, no. No, that's not good. No. Ah, come on. All right. Oh shit. Damn you. Oh, there you go. Oops. Whoa. Far away from our village. Oh my god. Sam món à. Mai thu chân chết chết. Thu mò lần mà đo nào đo này nè. Khang kho mảnh phần hai bọc lang mà lờ nhom phần hai bọc lang mà lờ chứ hay nam mũi giúp phong nhom cho te vinh cho te vinh đi đi kì xả ma thank you my friend. Thank you so much. Hey, hey, hey. Yeah. Hey, hey, hey. Okay. Đó lời đi. Đi sân chăm ngơ bị đi chơi nhầm nào. Từ tam là an vinh. Hồ là bó tam là an lươn chiêng. Là bó này ọt là ọt lý o thê. Lươi ta chơi nhầm nào đây. Sam mò vài tờ lệch vài tờ cài nhưng khuyên bán cài ấy sao họ mà lông và giặt chọc luôn này ơ này là này ấy khi bọn nhóm mạch mà đấy nè dô lê trời my friend hello skeleton mà đang ngọp noob. Ok nhóm đang đa rô ở ư xàm trời mẹ mà đai tôi bốn chấm xong mai vậy nè đa rô ở hùng phnom chim sẽ hùng phnom nà trời trời yeah right here rô khơi nhá ơi chị dương chích chỗ mà chữ à lại đi miền này ok đặt lại đi mà mình tay chân là bỏ y nè bỏ cho lắm bỏ hè ô mỏ à nhiều đại man trơn tích oh, đại bạ lê nha mày đã về chẳng mơ khơi sao trong tình năng tình đi ơi tình năng à, tử mọi ai mà ai đi à ừ một sao anh đi chồng đi sao nè cho ra để lại mạng tích nè yes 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 bỏ. Ok, ok. Yeah, bro. What the fuck? Xàm quá à. Hey, đây này sao à? Trả ăn tiết à. Đáng nên rồi tới cái lại anh chơi rồi.
mình là ăn cho ngay sủa hồ bơ hồ còn lại nhọt là ăn nghe đi bà hồ à nè chị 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 bà chị chưa ok ta từ một tiệt dần má nó phay bốn mà này mà phải mình wow nice nó bàn dường à bà hơn hiện bàn dường khó này ấy chứ sạ luôn mai bay gộp ấy chứ really serious bánh bay gộp ngỏ quá à bọc là hà ơi bọc bay gọp banh bay gọp ngò ba on on à banh bay gọp on maintain mong u wow I like that ya enderman enderman hello my friend creeper ធ្លាក់មកពីលើវ៉ាអើឯងគាត់ប្រសាទពីនឹងលើគេពើចូលចិត្តបញ្ញាកំលែងសោចជួយច្រើនអេហេហេ a lot bro ta hello hello I'm right here hey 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 làm lỡ vậy làm lỡ anh vào làm lỡ vài mùi xóa ta nào vậy cháu ít mẹ nè này ôi khang khổ mà sao trời sấy vậy ấy á ai đồ hello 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 trời ơi the fuck man xám à hay là ngất chân cả lại màu thì là màu tí nào riết à tua ai oh, chất tấm món ra cho khổ không vậy con này miên tắc xẹp woo yeah ui chị rồi anh ơi ừ tập náy mẹ là này có bố năng sót lẹ ngọp đáy à con cầm náy ớt mẹ sần mê vơi mà chị dọn đây dân dân cho mau pi chón ấy nè nè đọc nè đang lấy được đây là bà ở creeper nhóm trộm bà ở creeper nhật à ừ ai da mà vô mê sân vô mê hai trăm châu tới chích không abandon mine cell ok let's go back nè abandon mine cell nè yes see it hiện nghe vậy vẫn đang rồi mà click món và đã ra và đạp chị nhóm lươn rồi mà click bay mà click bay rồi chui xong mua dây nè hát vô và nít tui mày với đưa xong thật với tui chẳng á tôi mẹ nó ta dương nơi nơi thằng nó nịa khả năng này o đây khang nịa mình khơi mình hai trẻ tới cái dương này chui hi mà cái lại nhé miền đây chân đẹp miền cái lại chân đẹp miền đây chụp ăn ăn gì tới cho ăn miền này bị xe đây cái lại này thông mà đá oh ai
I see that. Yo, the thmo. Play now. Play now. Pin ping này, oh pin ping. Bên này họ là bao nhiêu ai biết nữa nè. Học buồn quá nhỉ, buồn mẹ. Wow, tôi win, tôi win. Chà nào nè, cùng. Cùng thơ ai về. Ô lại đi, lại đi thông á, thông chưa à, lại dương. Họ khơi ca bị lương muốn đấy á, lại đi ha. Màu là rồi, à, ai chờn, tục phở. Ừ, bình tiền thỏ mà đá đây, thỏ mà đá. Ok, ừ, giờ mới đọc bê lan từ vết nhá, bài phía vậy giờ vớ. Chụm mà, chờn à. Ây á, ây á, ây á, ây á, ây á, ây á. Thì phở tụp áo tốp lấy. Chúi, chớ mẹ. Creeper again. Khóp đắt. No. Shit. Nhưng cứ thép anh mà khóp tới ngóp. Mình đừng tụi ăn ngóp ấy. Ơ, mùi trong khỏi. Bàn chân bị cái lại năng tư vinh ở dương explore bất năng bàn ấy mà cũng explore chân bếch khá chờ ngốp explore mồm mồm bàn ấy ta tư vinh bàn này dương đa tam cái lại này hay thử chích ấy chăm chích tiết đây hay lâu cái lại dương bàn chích ấy chứ vô cái lại này dương đa đó như sạch đã thọt giá mìa ta chân nằm na ta lọc tư ở cái lại bao dương vinh đai chân đi đai vô đai chân rồi à chất sập on miên thôi mẹ on miên này trong thôi thay trong đó thôi bộ nhóm cái tha phở thôi à tập năng nhóm đó thôi vậy. Hello my friend cùng tu chừng ngay giờ tí sai hả anh vô le tu rô là bao vô ấy à ngọt tam rồi mua tới ớt ấy ừ trời thứ xuống lên vui chỗ tam này tam nấy mới nha trong về mà đau im rồi mất thôi mà nơi nừng đã chờ anh pin xuống ớt trăm cả lại dùng về táo ấy nữa mày mày hey, what the heck? Nhóm tam nhóm chấm ta tam play nâng hỏi ta. Hôm nay nó như vậy vòn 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 chứ. Ô nè, rõ ra, vào vô. Ta lang tơ lơ vinh, lại nâng sờ bộ creeper mùi mùi, lang tơ lơ vinh. Ủa dương cho mau dương mẹn cho mau nên này cho mau chọn chọn về cho bên trắng. Ủa chọn là dương thật tư. Bọn đây nó về hồ thơ xí dương đúng không ạ. Chọn hằng lơ nữa. Phố ha. Hay mấy tức manh phụ anh với nhỉ là bỏ vô đi. Hấp sống khéo giúp tiết ra có mọi là bập tới chụp Reaper lỡ trong đấy ba này ok well then let's go
Right here. Mèn chỗ chênh nè. Mèn mau tam phlâu nâng bong. Ừ. À, mèn mau tam phlâu nâng có đòi chênh tư bên tam phlâu nâng à. Nè, à chênh tư bàn. Cắt tam lại lava này tí tới. Ok, lại nè, chênh màn. Nâng ấy, nhóm sâu mà con này mà tên cho phố ca control roll video rồi bỏ nhóm hỏi những cái cho like, những cái comment phong đài ở con này này khăng mình tên. Ok, ở lấy dương like một đo lơ vĩnh hỏi mấy con ngật chân tiết bị mạ tay mà đón. Ô, cả lại nam mùi. Nếu nhóm chân mau mà chụp hiên mà khang tiết để đấng hai chia mà khang tiết này phân nấng. Ô nhóm châu bị khang chân mau khang khỏi nè. Ok nữa chọn có bất thời chân làm chọn khang một chân làm chọn một quỳnh ta nhóm bài chân làm nâng một quỳnh ấy ta từ lại lava lại miền lava miền ấy sẵn. Tôi té bên từng dục tay mà đoan tới mà chăm ô khá là thế. Mà đo té hay. Tại đưa sư sửa lên nào. Này creeper bọt xì nhóm mình là đi tục lại nó bậy ông đông bắt. Ta ớt khóa lên. Chọm tẹ cho em là rốt đỏ thôi. Ở lấy dương mà đo té với nhà dương từ tôi bán đây chân nguồn chất sắp. Chẳng chất sắp hai rùm tèng play ở tẹp lương. Thông ai chân nguồn xài bụng bằng chẳng chân ách phơ play ở tẹp lương. Chỉ mở phơ roller coaster xạ mở hoặc đăng cá một cái đây mình là thua xạ chẳng cái này sạch Fernan lập ok mía thmo dương trời này thmo thử dọc là thời tự do khả đã tham khuôn ổn miên ổn dô thế ổn miên thơ mô khăn khuôn nâng hào ý. Ok ở lời dân rèl thơ mấy cho nguồn sai sơ phòng bà là dân dô màu bán dân cô tự trong cả lại đại dân chi hẳn ấn nơi cả lại nè. Hơi chuyên chọn chi từ nà tiệt ngọp tư từ rô ban tại đây mau rô y xe nhọt ban chân giá ba vì hiện bộ bạ học nề đời xa dương ớt miên là bỏ sọt sao y phê là bỏ khẳng này ớt miên thoa chẳng chơi ai chẳng bằng vì trẻ cả. Ôi, bản năng sẽ không thể biến lên cái tình năng tiếp cho. Cô dưỡng này hiện có sạch sáu như vậy. Cảm ơn đám ngoài viên bình. Ê, bạch đám của bác này. Bạch đám của bí chế đám này. Nè, phùm từ ngon năng viên miên khóp. Sợi khóp ấy không khuôn viên xẻ vậy. Tôi dưỡng mình đám ngoài viên của bí chế đám của lùa này này. Bỏ khóa thời trao lần tới. Ê Trôi mình thua mà đưa nữa. Sao hai bảo viên đây ta. Tao bói. Anh tao bói bói. Rốt. Mò Rốt. Rốt cá đi. Mò vai dương này. Yeah Enderman. Hello. Tao nào bạn. Thọc tiếp. Ồ, cắp hốt bắt. Chị. Where are you? Hey. Yeah.
Mọi anh mơ một anh thích sân chứ. Khăn bà cắt vô vậy. Hello. Thấy à, mà đây là Flame. No. À thao có thay à thay có thao đây là lọp rồi. À bộ lụa thao vì muốn có lụa thay à bộ lụa thay nó nớt là thay thế tiết. Ok à lấy dân từ tụ man rail. And the pearl đấy chứ. Hả? Mất như là mình thiệt. Chụp. Nhưng gỡ lắm vay and the man này mẹn. Mấy mình chụp mạnh viên năng bị chụp năng chẳng. Nhưng tôi ở đây khơi của Long Vy Enderman chẳng nhưng chẳng ngó nữa. Và bây giờ nào muốn giờ khơi nhá. Ở đây Strength bấm bay này tì năng tốc bà. Bây giờ từ Stronghold. Ở đa hộ Woodland Mansion. Ở đây. Ơ man. Ở đây chân tư món không bà chứ. Nhóm mình nơi xa là Rai cho nó pi là bay là vẹt tiệt. Đây nhóm mà toàn bài của mình là vẹt mũi pi bay bài của chơi. Nhóm mình bài của vẹt 4.5 và mùi ạ mong. Bài ở khăn ở cọp mong chăm. Từ vậy vô là vẹt mũi bài vô mong. Mặc là vẹt bài vô mong. Chào mơ mới chọn đơn tha ta là vẹt mũi vì khăn cầm rật ná. Chào mơ tổng ngọt khăn yên năng ấy. Hơi. Tay chanh bị tè là hốt ra toàn màn bìa lịp phân phổng hơi khá ác của khôi. Ở đây cũng ao xin. Mùi mùi. Vì nhà bị ngọp lâu à. Xong khăn chụp đồ nẹp hôm dớn. Ngọp vì nẹp hôm cha cha dớn. Anh ngọp khá hấy. Bố bê là bạc mà đoàn vì nẹp hôm với chai thật hốt chê lê chê la chê lê chê la một lần chứng. Vì ai chẳng ngọp á. Thế là lúc bắt nẹp hôm để lụa khá ai. Bích ơi dớn không đồng lại mùi. Đồng lại mùi ở em mà rõ. Vì chị bắt đôi chừng ngọp bắt hói bố. Tools weapon smith cứ đăng từ ngõ vậy của nhóm khơi ngõ rồi to lên nhóm đăng chú ý việc mà mp này hai giờ tools smith từng tí hay là về admin là về từng tí tiệt rồi anh ấy weapon smith để admin là về damn it lệ nha tư cho đá với tư giờ hai chữ thực ca phở pitch thực ca mai pitch với nhau. Rồi có thời gian chấp zombie ra đàm. Bố hồi nãy phông cha bao giờ ngọp rồi. Ngọp rồi, ngọp rồi. Đã mơ mà chôn mắt khơi miền ấy vậy. Ngọp, hỏi. Ta dân nơi lộp bò. Đã dân đồ tốt cư nữ. Miền. Dân ai vô viên mà chua chôn bán rồi vô. Cô bà l. Cô bích vô cô bà l mùi từng mũi vô mà chua chôn bà thảo với đôi chuyện khát. Tại chẳng biết chất khâu chứng nâng tích tiết. Nâng này Pnage Enderman. Có thời tục mà đông này. Chúng ai nhóm ta này ở hầy. Bắt đi bắt chúng ai dơ ngà. Ta này bắt. Mũi bàn. Tôi gọi nó ngay. Tôi mòi nhẹ nhầy. Ok là lấy dương. Phải chọc video trâm nâng tới hồi. Chấm ai bởi sốt nói nhóm thôi làm ná. Từ hồ bẹt ô mến. Ba cả cọp mộng. Ba cả khăn phọt mộng. Nâng ngay nè nó khní. Video mới ní cư. Mình chọc trâm nâng hào ý nè. Từ ngọt khní. Goodbye nè. Từ ngọt khní. Chụp khní nè. Còn video khao. Và bình chọc video mới ní. Xong một lần chú chơi like. Chơi subscribe. Hãy đặt nhạc cần đăng phong nè. Hãy mình mà tay bỏ lấy. Complete comment nè nhóm đăng phong. Nâng ngay. Bye bye. We'll be right back.